Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ December pa 26 nyi, shinˉ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 12. Jawˇmawˇ Heˍroˆ geh maˇ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ lo awˬ kaˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw, yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ-e tuˬ nawˬ laˬ ve hk'aˇ suh k'oꞈ-e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw beˆ maˍ htaˇ yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laˬ ve yaꞈ k'aw yaꞈ-e k'o, cawˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'awꞈ beˆ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve law. Laˬ ve yaꞈ k'aw hpiˇ k'o, cawˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve law. Awˬ lawn k'o, yaꞈ k'aw yaꞈ-e ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ hpehꞈ kuiˬ maˇ hpehꞈ cawˇ ve htaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve pa taw, yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Christmas awˬ nyi ngaˬ hui peuˬ taˇ peuˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve, Christmas peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'ai-oˆ. G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'oꞈ-e-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve kaꞈ Christmas Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, gaˬ la taˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw yaꞈ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1, hkunˉ hawˉ hkanˇ Heˍroˆ ve awˬ co-e htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la ve yoˬ. Oˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo tu leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Paw la ve awˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui k'ai ve awˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo, hk'aˬ ma hpiˆ le, hk'aˬ ma yaꞈ le, hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, aˉ hk'aw lo tawˆ la htaˇ teˇ k'o meuꞈ keu shehˍ nyi leh laˬ ve pa taw, chi taˇ hkuiˇ yoˬ naˉ yaꞈ k'aw toˇ paˍ. Meuꞈ keu shehˍ nyi leh laˬ ve pa taw, yaꞈ k'aw maˇ hpiˆ laˬ ve Yuˇdaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ yawˇ hui gaˬ la ve. Mvuhˇ hpeuꞈ ve a yawˇ hui maˇ k'awꞈ law gaˇ-oˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw oˇ chaw gaˬ la k'o lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ gaˬ la-oˬ. Chi pa taw jawˇmawˇ geh k'ai leh na k'o lehˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ leh, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw loꞈ-e ve. Oˇ htaˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chaw Heˍroˆ jawˇmawˇ. Heˍroˆ jawˇmawˇ k'oˆ ve chaw, chaw tiˇ pehˍ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, lehˬ meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ ve awˬ lawn awˬ gaˬ-e ve teˇ naˇ paw la peuˬ ve Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ hk'aoꞈ le tehꞈ k'awꞈ na nyi ve. K'o k'o maˇ paw laˇ ne, chi teˇ nyi nyi ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw maˇ pa, ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ kaꞈ yaˇ maˇ paw, ngaˬ haiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ heˆ, awˬ meuꞈ keu shiˍ a nyi leh Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ paw k'oˆ ve tawˆ g'a kaˇ ve nawˬ hui hk'awꞈ laˬ ve chaw le. Ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇmiˬ ve chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yoˬ laˇ. Hk'aˬ hk'aw lo paw la tuˬ ve le. Yeˍsuˆ chi Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ chi naˉ hk'aˬ hk'aw lo paw la tuˬ ve le. Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ na nyi htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. K'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'ai tcuh ve yoˬ. Behˍlehˍhehnˍ ca nyi tcuh ve mawˬ k'o k'oˆ laˇ, ngaˬ hui k'oˆ k'oˍ pui-a k'oˆ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ nu ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ k'oꞈ-e ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ maˇ k'awꞈ te le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Heˍroˆ chi Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ paˇ lo cawˬ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ ehˉ nyiˇ hk'awꞈ hawˉ ve hk'a peu-eˬ hawˉ k'a paˍ yehˇ teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Htaꞈ ma taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. Meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh laˬ ve kaꞈ awˬ paˇ neˇ lo gaˬ la-oˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw meuꞈ keu shiˍ maˇ law law te leh yawˇ hk'aˇ yawˇ hawˉ yehˬ lo ca loꞈ-e ve le. Yawˇ ve yaꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 9 te leh 11 hk'aw lo, hkunˉ hawˉ hkanˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ peuˬ leh yawˇ hui tawˆ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo yawˇ hui g'a mawˬ ve meuꞈ keu shiˍ lehˬ, yawˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai leh yaˇ paˍ ehˉ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo jehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ce nyi. Hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la htaˇ meuꞈ keu shiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ ve, meuꞈ keu hk'aˇ suh k'awꞈ k'ai ve teˇ pawˆ, meuꞈ keu shiˍ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui maˇ maˇ ha lehˬ jaˇ teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui a chi feu feu shiˍ ve laˇ ve meuꞈ keu shiˍ chi choˬ kaˬ lo jehˇ awˬ mehˍ le. Yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ, awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui boˆ sheˍ leh yaˇ ehˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ laˬ ve, yuˬ laˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, shi lawˇ baˬ muˇ raˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Heˍroˆ hawˉ yehˬ hk'oˆ meuꞈ keu shiˍ maˇ jehˇ ve oˇ kaˬ lo ca loꞈ-e ve le. Chi ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, meuꞈ keu hk'aˇ suh laˬ kaꞈ meuꞈ keu hk'a leh maˇ k'awꞈ nyi awˬ leh hk'a gaˬ, awˬ paˇ neˇ lo gaˬ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ hawˉ yehˬ ca dawˇ loꞈ-e pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a suh taˍ ve, ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oꞈ tehꞈ, Heˍbrehˇ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ paˇ neˇ lo gaˬ leh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ taˇ ca dawˇ. Beuꞈ hk'a gaˬ meuꞈ keu shiˍ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cuˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ teˇ hk'e yaꞈ aˉ laˇ ve chi kaꞈ, yaˇ ehˉ maˇ maˇ a shaꞈ g'a sho ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ pa taw shu maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ chehˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ ve meuꞈ keu shiˍ cawˬ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'aˇ suh hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ htaꞈ mawˬ leh oˉ k'oˍ pui taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve hk'e, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'e le, awˬ nu ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. Oˇ laˬ kuiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'awꞈ te leh k'oꞈ e ve teˇ caˆ maˇ te-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cawˬ hk'aw lo yawˇ hui meuꞈ keu shiˍ jehˇ taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e htaꞈ kaꞈ yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. K'awꞈ Luˉkaꞈ liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ a ve awˬ e htaꞈ kaꞈ yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ve chi, nuˇ hkawꞈ hk'aw maˇ heˆ-oˬ lawˬ. Nuˇ hkawꞈ hk'aw maˇ heˆ-oˬ. Chi pa taw paw la ve teˇ haˉ maˇ heˆ k'oˆ yehˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ gaˬ la ve, paw la ve teˇ haˉ maˇ heˆ. Paw la ve teˇ haˉ gaˬ ve awˬ Yawˇsehꞈ hpaˇ nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ la ve chi awˬ, paw la ve teˇ haˉ maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ ve nyiˇ nyi naˍ tiˉ k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hiˉ nyi awˬ hawˉ lehˬ maˇ chehˇ-oˬ. Hiˉ nyi gaˬ leh Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a paˍ ehˉ k'awꞈ bon yehˬ lo yuˬ k'ai leh awˬ guiˬ meuˇ shoˍ piˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ ve kaꞈ te taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ caˉ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw leh hiˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ lo hk'aw lo k'ai leh, yawˇ htaꞈ ca chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ k'o g'a vuiˬ hk'awꞈ ve yoˬ. Awˬ guiˬ meuˇ g'a shoˍ piˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ maˇ cawˬ ve k'o, le yawˬ ehˉ maˇ cawˬ ve k'o, yawˇ lehˬ aˉ pui k'aˍ nyiˇ hkeh maˇ heˆ k'o guˇ nyiˇ hkeh g'a yuˬ laˬ ve yoˬ. Teˇ hkeh htaꞈ aˬ miˍ g'a tuˉ tanˇ piˇ leh, teˇ hkeh htaꞈ venˇbaˆ ponˬ tuˬ g'a tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ lehˬ yawˇ daꞈ kehˬ la tuˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ k'awꞈ daꞈ kehˬ la ve yoˬ. Oˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh awˬ guiˬ meuˇ ca shuˍ piˇ leh bon yehˬ lo k'ai htaˇ, Maˍriˆ chaw yawˬ ehˉ yuˬ k'ai ve maˇ heˆ. Guˇ ehˉ meh k'o aˉ pui k'aˍ ehˉ yuˬ k'ai ve htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ maˇ gaˬ la sheˍ. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ gaˬ la k'o, shi kaꞈ cawˬ law, lawˇ baˬ kaꞈ mvuhˇ raˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, aˉ pui k'aˍ ehˉ guˇ ehˉ nyiˇ hkeh ceh yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a tuˉ tanˇ piˇ ve, g'a vuiˬ hk'awꞈ piˇ ve hti aꞈ te ve pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ gaˬ la sheˍ tehꞈ, Liꞈ hpu tcuhˉ peuˬ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ neˬ le. G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oꞈ e ve chaw Heˍroˆ geh maˇ k'awꞈ k'oꞈ e-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ ehˉ htaꞈ bon yehˬ lo k'awꞈ yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo Suˉmonˍ meh ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ g'a mawˬ aˉ k'o maˇ g'a suh k'oˆ ve, shaˉ caˆ te ve ka tiꞈ te ve hk'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ htaˇ yawˇ ha lehˬ jaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, tcuh kaˍ ma Aˍnaˆ meh ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve yawˇ awˬ hpawˇ suh ve pa taw, awˬ yanˇ maw cheh mehˇchawˇma te chehˇ a ve, yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh, nyi hk'aˇ suh jaˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 21 tehꞈ 35 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo chehˇ a ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo kaꞈ k'ai leh oˇ kaˬ lo tuˉ tanˇ piˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ liˇ kaꞈ Maˍriˆ kaꞈ te taˉ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e awˬ yanˇ yehˬ hk'aw chehˇ-oˬ. Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ maˇ heˆ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw yehˬ hk'aw chehˇ-oˬ. Paw la geh ve maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu beˆ maˍ piˇ ve hk'e awˬ nu ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'oꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ nu ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve chaw, maˇ k'ai jaw maˇ laˬ jaw ve maˇ heˆ. Awˬ laˬ htaˇ k'o G'uiˬsha mvuhˇ keu shiˍ te leh maˍ laˇ ve, awˬ nu ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ g'a k'oꞈ e tuˬ G'uiˬsha beˆ maˍ piˇ a ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Christmas awˬ nyi peuˬ taˉ leh, chi hk'awꞈ ve Christmas peuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'awꞈ awˬ piˍ peuˬ leh hk'awꞈ suhˉ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw awˬ suhˉ teˇ caˆ awˬ piˍ aꞈ ceh k'ai laˇ, awˬ suhˉ aꞈ k'ai laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ piˍ teˇ caˆ awˬ cawˇ a ve laˇ k'oˆ ve naˉ, awˬ piˍ teˇ caˆ maˇ cawˇ k'o, cawˇ ve teˇ caˆ g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Chi ve ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ laˬ ve k'o lehˬ, hk'awꞈ suhˉ kaꞈ G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'a shuˍ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui g'a toˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14, ka naˉ 6 hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Ngaˬ maˇ cuˇ k'o Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw, awˬ kaˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ tuˬ paw la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo taˆ k'oꞈ e ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ leh, yawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ tuˬ ve teˇ maˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw lawˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ te toˇ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˇ k'o, cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'awꞈ ca ve hk'a shuˍ, co e cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˇ ve pa taw, k'oꞈ e ve yaꞈ k'aw cawˇ tuˬ G'uiˬsha beˆ maˍ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ. Christmas pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te taˉ peuˬ. Christmas awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ceuˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te taˉ peuˬ. Ngaˬ hui te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, laˬ tuˬ ve yaˇ hk'aw lo biˇ ve lawꞈ ve daꞈ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'awꞈ te k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le bon hkawˇ g'a na ve, bon hkawˇ g'a kaˇ ve, bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh ga laˇ-oˬ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ cehˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, g'a kaˇ g'a na tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le hk'oˆ bon naꞈ laˇ-oˆ. Zoom awˬ hk'aw bon g'a lawˬ tuˬ ve, online awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ tuˬ ve, bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh bon g'a lawˬ ve hk'aˬ hk'e te k'oˆ lawˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Co ha ve tawˇ hkawˇ, co ha ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ leh G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ ca mawˬ la ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh paw la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ ve baˆ awˬ vuiˬ hpfuhˇ awˬ jaˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ k'oˆ daꞈ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ hk'aw nawˬ k'ai chehˇ teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ po awˬ leuˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw lo Yeˍsuˆ chehˇ taˍ k'o, nawˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Beˬ ve lawˬ ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon nawˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve nawˬ htaꞈ cawˬ zuhˬ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ loˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ co co awˬ g'euˆ baˬ laˇ yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ, chawˇ yoˬ, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ